Nagpipintas da gito ya sapatos ng pawit da papakan mama niya, Joshua. Uy nga rod, kukak da ito nagpindas oh. Bagay ko lang unay da ito na isuot ko. Oray da ito nagpintas. Da ito hindi kukwak. Ayun, nagpintas. Kahit kumot lang da ita. Ha? Ganun ba ang tinapili mo sapatos sa kukwam? Basta, kahit kumot lang da ita, nagpintas kamin. O sige nga Rod, kukuha mo. Akita aklangan iti sa balya para kanyak. Yes! Wow, nagpintas dito a jacket Apag isulaunay, panaglalami isitan. Ha? Nagmayat nga agpaiso. Kukwak lang da ita. Aksapo ka diti para kan ka, Jacob. Anya? Sige na, kukwak da ita. Muto yan. Ala nga Rod, at pili ka langan iti parakan ka. No makapili kan, kukwak ton ti mabati. Apay nga, ingawan ti imbati masapatos para itisingin mo, Joshua. Anya ngawan? At damot ka, lolo. Kat no lima apares, di sapatos nga inalam. Idintuta, inem kano apares da jay. Sagatlo kayo kini Jacob, kuna ni papayaw. Oh, dadapin na bati may sa Paris para kay Jacob. Wen ang may sa. Lima jay nalam. Itad mo jay dua apares kini Jacob. Bayan yan lolo, adupay mati sapatos ko. Nangigyo, lolo. Ato ka nupay ti sapatos na. Isu ako ko akong di lima sapatos. Isabel, agawid ka din? Wan, naka-time out akon. Mabalin ka din nga itulod ka nga agawid? No, okay lang gan ka. Sana bale, ada ka kadwata nga aglugan iti kotsek. Saan nga ta nakababain? Amangan no, istorbo ak lang. Nang runan no, dapay sa bali papanam. Ni, saan? Di kanto makaistorbo kanya kiti ka anuman. Okay, si kang aruti makam mo. Tapno makalibre ak pa iti plete. Thanks for the ride, Jacob. You're always welcome, Isabel. Mabalin ka da sa rungkaran ka dito balayo inton maminsan? Apay kumasarong karan nakat. Awan mo't sakit ko. Ha? Sika talaga. Kidding aside, Isabel, mabalin ka da sa rungkaran ka? Okay, it's up to you. Oh, yes! Thanks, Isabel, ha? O, sige nga, Rod. Agpakada akon. See you! Bye, Jacob.
Abit lang, tol. Di ka pa sumurakit isilad mo. Ha? Nagapo kiti opisina yo. Ngam saan kayo na nadaanan kin Isabel? Nakapanaw kami siguro ni ididimtang ka. Intulod ko kami iti balayda. Kunakto pa ikat. Ada ka di parikot, tol? Talaga nga da. Ha? Agayatak kin Isabel. Anya? Ay ayatak unay-unay ni Isabel, Jacob. Iso ang mabaling kading adayawamon para kanyak. Tol, saan sa mo tanayin kalintigan day takit daw mo? No ay ayatom ni Isabel. Ay ayatag man. Agpili ka, Jacob. Ituloy mo ti ayat mo kin Isabel. When no siya akasingin mo ti mapukaw. Joshua. Jacob, mabain ako mga umasidag ka nagdamag ngam. Mas dawak laang. Apay kalat a nagresign ka. Apay kalat a kimayakay kan kanya. Ni, saan man Isabel? Busy ak lang amin kadagiti naglabas ng aldaw. Ken, nairanamat niya dati na pintas ng offer ti umakarak a kumpanya. Isa nag-resign na. Jacob, Agan anad ka akanayon ha? Saan mo kumaabay ba yan di bagim? Dahito tilaglagay pam. Oray santan nga agkadway di opisina. Napatid ka kunay kanyak, Isabel. Sige, panawan ka pa eh. Mapana ko niti cubicle ko. Dahito yung timauding aldaw ko dito opisina. I'm sorry, Isabel. Ay ayatan ka unay-unay. Ngam napatagmat kanyak ti kapsat ko. Diyak kaya tagpili. Ngam amok ti kabalan nga ramidan ti kasingin ko. Kay kayat ko nga isakripisyo ti riknak. Ngam ti kapsat ko ti maisakripisyo kan mapukaw ko. Thank you, tol. Talaga na patugak unay kan ka. Ginumpal mo tikid daw ko. Man-manon tikas kan ka kabsat. Napatid ka unay kanyak, Joshua. Kabaulak ngay sakripisyo ti bukod ko pagragsakan. Basta makita ka saan ka amay sakmak mo no madaksan. Tol, May salang tigid dawak, tol. No bilang taklunan ni Isabel ti panagayat mo. Saan mo kumaapaldahangan? Saan mo paspasakitan? No di kat ilalaan kan ipatag mo. Tano inaramid mo dayta. Kasla siya kung tinangaramida mi kasta. ikarik Jacob. Ayatan kan ipatag kong Isabel.
Jacob, nagapasyar ka man? Sorry? Ha? Si kagayan day ta, Joshua. Pasensya ka na. Agkarupro pa kayo nga minunay ti kasingin mo. Iso nga, impag-arup ko asika ni Jacob. I'm sorry. It's okay. May I come in, Isabel? Okay. Come in, Joshua. Thank you, Isabel. Sabi ko mata, di mo panunutan na durso ka, Isabel. Agayatak unay kan ka. Joshua? Sabi ko matay ka nakitigundawi ko. Amang ipakita itidaytakan ka. Nabayagan nga gayatakan ka. I'm sorry, Joshua. Ngam, diya kaya tamang namnama ka iti awan kanyak. Iso nga itapay laang. Mangsapol kalangan iti sabali a pangibaw ingam iti panagayat mo. Isabel, sikat ikayat ko. Sikat yayayatak. Iso din ako mangarod idoron iti sabali. Joshua, Nakasaganak ng aguray. Naging kay di masursuro na kayaten. Jak basta isuko ti panagayat ko kan ka. Tol, husto daytan. Kanain mo tan di pa naging inom mo ito arak. Manon abula na kasta ka. Kan may beang mo tan di bagim. Naikat ka pa'y gaya man iti trabaho. Gapot naman na bulan matan. Nga ulit-ulitin na abasteden, Isabel. Joshua, Ibagaman kanya, Jacob. Anya ti addakan ka nga awan kanya. Ha? Natayar ka? Natayar akmat? Natayag ka? Natayag akmat? Mistiso ka? Mistiso akmat? May isa lang ata. Ano ti sapsapulan ni Isabel nga dakan ka, nga awang kanyak, ha? Ibagaman kanyak, tol. Please. Apa di nagsumbatan, ha? Amok nga oray sangay balikas ni Isabel. Sikat ayayatan na. Joshua, Bueno, sigudan nga adta nagkinawatan nyo. Ngam, ilimlimod nyo. Ilimlimod nyo lang kanyak. Diretsahan man, Jacob, ha? saan nakakasta kita ti tao, Joshua? Jack basta adaywan ni Isabela kaslaawan ang yaman na. Nood na nagkinaawatan mi. Kaya't kalangay ka niti kundaway. Barang no day tatagbalin adalan iti panagbalbali mo. Joshua, binatak mo mutan ti baso. Lastog ka! Pagyawan ka, tabaso lang ti binitak ko. Sana di tarupan ti binulak ko! Ala, sumrot ka niti silit mo. Ituro mo tap na mausawan ka.
Kaya ti makikita ka na kayo kan ni Joshua, Jacob. Kanayon kayo matan nga agrikyar. Makainom man wano limpyo di kabsat mo. Pilipili ito nga awatan ni Joshua, Papa. Nga maglablabusin. Imbes kumanakarkarong agsinakit kayo ita, tanataengan kayon. Hanggang saan ba't? Papa, Lumaminsan, kasla kayat ko pabasulin ti bagig, iti kastoy ang mapaspasamak. Gaputa di makkel kayo nga awan kami iti sidong yo. Gapu iti pa nagtrab-trabaho mi iti abroad iti inayo. saan niyo papasulan ti Baguio, Papa? Masayati pa ng padakkel day di lolo kada kami. Ken maawatan mi, nakapay nga imadayo kayo kanin mamangag trabaho. Saan na nagkurang day di lolo kada kami ti panarabay. Isungad da siguro kada kami kini Joshua ti panagkurang. Nagpuskol mo ti ruba mamang padakas kanya kiti batang ni Papa. Ha? Joshua, saan nakapadpadaksan di kabsat mo? Makita yo? Isupen ti sakit yo? Ha? Siguro, paborito yu dayta niya. Isu di kay kayat yo? Ha? Namutot kayo pemot lang arod. Dota paborito yung anak yo? Di mo bastusan ti amata, Joshua. Respektum ti amata. Kunam lang na sino kakasayatan? Ha? Paglablabas ka na. Kanya, kabilin na? Sige, sige! Saan ka atrasan? Huston, sumardeng kayon, no diyo kayat amasapa ang amatay nga amayo iti mismo asangoyo. Kapumetlaan kada kayo. Apay dagit tamaletam, Jacob. I'm sorry, Papa. Ngayon po mga nawak pailaan. Panagriknak. Bayat nga adda kami ti may sa bubong ka ni Joshua. Nakarkaro lang nga dumakkel ti susik mi. Ay, anak ko. Sapay kumatay ti yadayok. Ket maipayak iti tal na ti panunod ti kabsat ko. Talaga? Ha! Oray, saan ka niya? Pakita, iti oray ka ano ma? Huston, Joshua. Manipot ubing ta kami nagpasikat ka. Sikat din na singpot iti imatang ti kadwan. E din to ta sakmat ti dakas. Isu nga uray ni Isabel. Dinak mayat gapukan ka. Awan sir, bina makirikyarat kan ka. Anya pa lang urtararamidem. Pumanaw ka na. Saan da ka kasapulan ditoy? Ako naman nasakit ti buksit mo itay. Lamapay nga iminom ka manan. Sapay ka na yun ang ti panagsakit ti buksit mo. Awan mo ti sakit ti buksit ko. Arak lang ti agas dita. Kuma, ang sublin ni Jacob dito balay. Nasurok mo na makatawan manipod pinmanaw. Jacob manan. Just kigit de. Surutin nyo lang ni Tena. Mo iso ti kayat yung makadin na. Joshua, Kumusta kan?
Isabel, Agawid kan. Tapno, apay ka biya, pakipot ka lang na, ya? anya ka din day tangay pagpagam. Nabayagan nga, nagdadato na ka. Ang dinaglat na. Inaklon. Joshua, agawid kan. Doy ka di tiket mo, ha? Bastos! Isabel, Pumanaw kan ayop ka. Kat saan ka ngagpakita kanya kiti ka anuman. pagawanin na. Nakla. Dayta ti makakapo. Iso addi ka masursuro ngayatan. Tao ka pinadanon ko dito'y balay. Isabel. Ngam ayop kamat asimang bay. Pumanaw kan. Sakbay nga awagak ti pulis akabsat ko. Pagawanin na. Kat iso timang papanaw kan ka. Nagsakit mo na yan timbuksit ko. Diyan kabalan. Anak, ipankala nga di sa ospital. Matayak saan? Kabalam ka di magna. Ikaw gamak. Papa, ay, nagsakit Ala, ka. ianos mo ti magna nga aging kay tilugan, anak ko. Kumusta ni Joshua, Papa? Agyaman nagtaimbay ka dito ospital, Jacob. Pasensya kayo no itala na ka umayak, Papa. Nagpakadaak pa ngamin iti trabaho. Anak ko, Papa, kumusta ti kabsat ko? kasapulan ti liver transplant, anak ko. Tagrabin ti liver cirrhosis asakit na. Anya? Anak, agyaman nak iti Diyos na nakariingkan. Papa, Successful ti operation mo, anak ko. Nakalasat kan iti pagkad. kunak namatay ako. Papa, Naimbag nga ro, donor sakbay anala daw ti amin. agyaman ak matunay ti donor ko, Papa. Kahit ko makita ti donor ko. Kahit ko ti personal na makapagyaman kan ko na. No sa nagapukan ko na. Diyak mo no. Nagmulagat akpay ita. Kumusta kan? Tol, Jacob. Apa ya? Naka-wheelchair kang inyag da dito silad ko.
Joshua, ni Jacob ti donor mo, anak ko. Anya? Sikati? Ti... Donor ko? Wan, anak ko. Iso ti donor mo. Sige anak ko. Panawan kayo pa itap no makapagsarita kayo ang naimbag. Sige, Papa. Tol, maragsakan ako, Unay. Nanasayatan di kasasaad mo. Pasensya ka na, ha? Nagpakita ka nga oray di mo kaya't makita ti Rupak. Jacob. Pakawan anak. Tol. Mabayin ako na yun kan ka. Tsaka mo ti sarita. Ibagbaga ka, sanda ka kasapulan, edi pimanaw ka. Linamot ko amin ang sinasaok. Ta siya gayam ti makasapol kan ka, tol. Pasensya ka na, iti kayo naman nagbubukod ko. Nagsayat ka, kabsat. Sikatin ng silpo, iti biyag ko. Saan, Tol? Di mo sa munday ta. Hinarapat na klang na po Diyos ng instrumento. Tap na masilpo ang tiangas mo. Awan ti maaramidan tayo pinarswana. No talaga kayat na tayong naalain. Tol, apay nga kapailam tiyag sakripisyo para kanyak. Idinto ta awan pa'y tinasayat ngayong pagpakitakyan ka. Apay pasig at kinaimbaglat na ti ipagpakitam kanyak. Apay nga oray ti biyag mo kat kabala may pa'y kanyak. Gapot akabsat ka, Joshua. Ipatpatid ka. Sipod pa ini. Si kakanayon ti pilpilyag. Kumpara iti bukod ka pagragsakan. Kabaalak na ipay nga oray ti biyag ko para kan ka. Tari kagayak unay ti panakasalbar mo. Saan lang nga ti pisikal na bagim. Nadikat pati ti na espiritu na kinatao. Jacob. Iso asa na rin mga balsan ti dakas iti dakas. Nadikat kinaimbag ti ipakita. Tapno agbalin arang tayo tinayaw-awan. Kat masurutan na ti umno adalan amang itundakan kuha na iti kinaimbag. Tapno lakaman na ti talinakay ti biyag. Pakawanan na kabsat ko. I'm so sorry. Nagasat ak unay. Takaskan ka tinagbali na singin ko. Ikarik, tol. Agbalbaliw akon. Ilintag ko, tagitibidot ko. Saan ko nga ipilit ibagik kin Isabel? Panawin mo ten, tapno sumadak ti kinaimbag mo kanyak. Mukamalang tag-sakripisyo para kanyak. Isurok mo ti bagik, nagsakripisyo. Para kan ka, tol. Agyaman ak, Tol. Kang runahan iti amin. Agyaman ak iti Diyos. Iti panang lukat kun panang lawlawag na iti panunot mo.